Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Akken i tettwalim di la vidéo, mačči d la recette i wen-id-wwiɣ ass-agi, mais wwiɣ-awen-id la bijouterie-agi n gma-tneɣ Ṭariq, i d-iṣebḥen di tlemmast Iɛeẓẓugen. Nniɣ-d la bijouterie-agi-nni d tajdiṭ, même pas cehrayen-agi-nni i tt-yelli, ncallah ad trebḥeḍ fell-as a gma-tneɣ. Akken i tettwalim, yesɛa lḥaǧa lɛali, le prix lɛali. Hatay ad twalim s wallen-nwen, ncallah a gma-tneɣ ad trebḥeḍ fell-as. Hatay yesɛa la page-ines Instagram. Win yebɣan ad iwali, hatay ad ken-ǧǧeɣ ad twalim s wallen-nwen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Hatay ixeddem même lfeṭṭa i yergazen, mačči kan ḥaca i tlawin. Ixeddem daɣen i sswayeɛ daɣen i yergazen. Hatan akken i tettwalim la bijouterie, d ayen icebḥen mliḥ mliḥ. Allah ibarek. Taqendurt-agi umanka-agi-ni d yelli-s n weltma i yettxiḍin, du coup texdem-as-tt-id i umanka-agi-ni. Nniɣ-d d yelli-s n weltma i yettxiḍin. Yelli-s n weltma-agi daɣen tesɛa la page-ines Instagram, nniɣ-d c'est une couturière. Ad tafem la page-ines Instagram, Alice Couture. Hatay dagi-ni nniɣ-d yesɛa les parures tirqaqin, tizuranin, win iḥemmlen lḥaǧa kan akka simple, ad tafem kullec. Hatan lḥaǧa icarjin, lḥaǧa kan akka n tous les jours. Dagi lǧiha-agi-ni timengucin. Hatan amek i tettwalim, nniɣ-d la bijouterie, ma sha Allah. Allah ibarek. Hatan, nniɣ-d daɣen yesɛa la page-ines Instagram. Lǧiha-agi d lmerǧan, tebɣam tifzimin, tebɣam d lxamsat. Nniɣ-d yesɛa akk les modèles. Lǧiha-agi yesɛa sswayeɛ, tlawin, yergazen, akken i tettwalim. Yesɛa lḥaǧa lɛali, nniɣ-d l'accueil lɛali. Hatan, à la fin, wen-id-ǧǧeɣ la carte visite-ines. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo. Ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la vidéo alamma d la fin.